Rydw i yma heddi gyda Mr Eurfyl Reed o Ysgol y Preseli, sydd wedi creu'r goron i Eisteddfod yn Sir Benfro. Gallaf gweld y goron hyfryd fan hyn. A fyddech chi'n gallu esbonio rhywfaint i ni am y goron? A chroeso, Zac. Wel, na beth yw'r goron yw, mae'n amlwg i bawb, mae taith o amgylch Sir Benfro yw i, mae'n dechrau off gyda carreg Waldo, mewn carreg glas ar y blaen fyna. Mae bathodyn yr urdd mewn tri gwahanol air melyn, gwyn a coch. Ni'n troi rownd at pentre ifan fan hyn, y cerrig pentre ifan. Diwylliant y sir yw arwyddo-cad y delyn, wedyn cestyll, mae nifer o gestyll hyfryd i gael yn Sir Benfro o amgylch y sir. A os gawn ni rownd y cefn, mae'r môr, le mae'r ddoi yn dod i gwrdd a'i gilydd. Rownd yr ochr arall, mae gen ni terfysgoedd Rebecca, y gat wedi torri gyda bwyell yn ei chanol i. Wedyn amaethyddiaeth yw'r ysgub yn y canol wedi dorri allan. Ac yn olaf, heb angofio gweilod y sir le mae diwydiant yr olew ac yn y blaen. A dyna'n fras beth yw arwyddo-cad yr goron.